bia mono moraria samarita ngoro guchofre kimani ndubi anoka ase amaene pi bokongumboro muchioyo ona wika noroche igo tokorera mono tonyara koba tokokonywa turete oyo minto osika magainya gochobi bokongbura oyo minto osika oyo nyarje gototiga nigo abwate mechande menene mono konyora mubasikano gwe parali muchukericho kanyara kobaga kwiru nyagitari ya Moi Referral Teaching Referral Hospital no anyarite kobaga koba mitinyi ibere kanyara kobaga gototiga tubwato muchano monene mono uneke nyoro na uno muchumo gima we familia osika magayi charo ya aba samaria ba nyaliko ba gotokonya ne mono ngwakera MC to nyangana mbia mono asogo tosira muna chief aja bara twanyari ko batokwanda Moi Referral Hospital tintunda ibere na nene mono ngakero musike speaker Enoch Okero asogo tokonya gutwagakire nyumba yendrete korosibone gabuno nyeroche nyariko bagatwa mabati 32 amone ndagira na tutumirite na bintu binda atebete no aria mona intwe inche no krani eda ye kenyoleke so yo mintasirete asa marieta na ngoro kujerusa nyabukaro isi inche ndenelete kenyoleke oyo ore ngo muchando monene sana konya to akumiri lakini Yesu akolire gekone abantu ba minto bali babwate chingoro chingi ya muno bono yo akolira aya berure kokonyo muchando ro esenge yega ande to gusaba gujumutwa bali wood wizards babwata amabera amwanya bantu kaki mugakoyo ngwaeni wale chinsagi chiaya nchiro murigerio mwana oyo moke utigwa kata enda no secondary umuri no polytechnic asome gasi iracha komwa egia konyorari utakaboro muchoyo boro bonene due to family ye bwata kagunda ka kepino tema kuri mendagere bwigotie te koru no ne metorire isiri na sokubeka komba na sokuri matayo igo bono obutaka buchangiete koruna tabwati asa kuruzi igonte to tebanga abarai bali ba minto basera se enkeje oyo minto omwana minto moske nyangana oyo mwana moke okina oyo bwata mabera manene otusugiria tambe ase koranga umururi kana Eldoret wachiruya na ende kusugurikira mangani ebiri wezira oyo minto Geoffrey Kimani ase nyombe bon murochi yatenenera omoske omongwana itomia omwana omoke omospika bwe assembly anyamira omosko Enoch Okero omwana ubwate ngorengia nende ngorendabu otokonyire amabati ale 32 namba asokoranga omwago begero gesekiaye elinde kerago chekurwaria anyole sakobekwa na koyani wasa enjera maskani igo nendo mosko wetani igo otokonyire ndagera na toendagera chibando egunia na omoske omosko yo ni natomente chinyeni na mabomba chikabichi igo abantu kuni kuragera bale aso enjere yo bwaro nesengirengia igo mosko yo kende gyonse kana tia seka odi nyamira ndogwanjira ne tosobe nyasa makonya muwatsi ndagera otokonya bana banyasai mbia mono omoske Enoch Okero oseni umono nende nyasa okonye ase keliora ngati okora semieka yao na twins nyasa dosenie abatosire ne tosa mirime moske nyangana omoske nyamoko omoske gavano ito His Excellence omoske Mata Mucherusa oyoromo women level count omoske senator okongo mogeni kamora anche ni ntoligeretie ekiagara epirie karoraria ere milioni ya munenus eye kenyoro ntotema gochanga ntotema koligie none miake tanere motwe ndonyara wikira igo to gosaba nge serikali yeito gakimwaje masoimi ngona ina abana aba bo bagachire nyumba elindi banyora asayo bakomenya no mwanyo no yo mokoti oyo ra aire skuru wetera chinguru cyanya sai wetera barai baitu obutaka obo umaite yo minto moraria buna togoteba amagana yo butaka mbale bagotaka obutaka chinso lakini abunorocho butaka mboro umwana nyalite ko bagakora standard 8 anyabwene te kwende skuru taracho in skuru
aya bambaro bugende nkeyo piba bwate nonya nuruche nyomba bunere igoto gotemwa butakasa abantu bonete gokonya abeshimiwa abantu bali barakonya baya bakonya omuchioyo no omuchio bonete gokonya so omuchioyo mu magere kero sirire epiri gere nene ari omuchio Eldoret oroche ntogenderete kurigia abasamaria baya batokonye tukarore gente getang'ani ase chinguru chia Nyasaye agambwata okoboko ngakwana nkochigwakera speaker okobwata esimi tokogamba nere nkomoboria omochiori ngokwana omosiko openda tokonda tokorigia speaker ogototoma endagera na openda ogotomenterania yaye enke togocha ase family tokonyekonya nende kero nasoete ime nkarigereria obotwensi ntokinerete obotaka lakini obotaka obo nobobe mono ntegete koboria abarai baito gochakera omoseneta omogavana nomo aba MCA nomo women rep nomo chumbo noti mugirango nende gano omonto oyo sirete nera nyamuka arenge korari mpaka nyamuko abarai baito babwenerete gokonya kegera obotaka ntoko kegera omospiko oito nende ntete komoiraneri mbuya mono otwagachire nyomba omogakori karari kegera nkoeni gwarere abana bae nkai bagotigara na kitwarogire tomospika nera akagache nyombe tete koiraneria aba bari ba oyo rusirie egento kiayege kuru omoko lakini onyanja ntegete goteba iga abarai abaito bachakire gotokorera echeche mbatageti gokonya muna nonso obotachiri bwarenge no bakome naroche omochango gete WhatsApp ari omonto asirete no nyamuka aruete 50,000 no abarai baito seneta okonga aruete gose na 100,000 pachange toro nero omonto oyu gabwate ebinto efamily eyu ebwate ebinto asa atakatara tumanyoe siringi sana etete kobate abantu baita abataka rigereria abarai mogochora na intu tugano twabarigereiri muna abantu bamageri barigereiri kono mogochi gotung'aina muna gono twakere chikura etogochigwakera omonto oria otenenire na intwe speaker ngogosaba Nyasaye goseseni nenda akobwatisi keri orarigi intuntorere muna abataka gokoekero geki keri oragani muna abagirango ekina gikaera naye kwatokonyire na omosike omweshimiwa Nyangana na Nyasaye tigagoseseni abantu baito baiga amageri nchegento kero kintete kobate muna motagete mukainyora Nyangana ase ng'echare ngomotaka muna inwe otangasete yo tokorera tangonto ndete yo etakimanie transport yande gochiari oroche nende ngiraneria committee no mochemani bwo mochioyo otenenete omochioyo mbuya mono bweruete gokora egasi tari kende kerega iyo togosaba bari barakonye bakonye abana omwana narotigarete isika okoreta amamaxi agatwara 200 kegera eterete obokong'u taraswa skuru tabwati chi uniform togosaba omwana oyo abasamaria bae basoime asoma ache gotenenia omochio obo nero gocha kobeta aye ase family